Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Den e siguiente programa manera bo por wak nos ta na San Nicolas, sigur un pueblo ku den kada elekshon ta topiko sentral di hopi kampaña politiko i hopi inisiativanan ku nos ta skucha den transkurso di añanan ta wòrdu ekspresá i ku den nan gran mayoria no ta haña ningun terminashon òf aplikashon, si nos por bisa esei. Tabata tin sigur bon inisiativanan ku a kuminsá, pero inisiativanan ku ta asosiá ku kostonan ku finalmente ta pisa pa gobièrnu. Kiko realmente mester hasi ku e pueblo di San Nicolas ku San Nicolas por kuminsá bira parti di Aruba progresista ku nos por diferensiá na un manera asina kla ora ku nos pasa di brug bai abou. Nos tin awe dos invitado ku konosé San Nicolas bon, un di nan asta a partisipá den un partido polítiko ku e deseo pues di hasi algu pa e lugar aki ku yama San Nicolas. Pa mi ta un placer pa introduci nos colaborador di programa y semper apoya nos cu ideanan y liñanan di pa programa, Dòkter Jaime Falconi, neurologo activista, como tambe señor e amigo Valentino Peterson, cu ta un pensionado pero tambe ta un activista tanto riba Facebook hasta dicidi di bay den politica pa asina ki por trece un cambio. Mi ta pasa e microfononan pa bosnan. Doc, pa bo prome e bo optica ariba e introduccion cu mi a haci pa e programa. Danki Rafael, Val, un bon nochi na tur esnan cu ta siguiendo e programa. Mi ta kere hopi hende lo por keda un tiki asombrá di wak un hende cu ta di pabou di brug ta sinta den un programa ku lo bai atendé ku San Nicolas. E ta bèrdat, e ta parse manera ku ku nos tin un divishon den e isla aki di diferente bario, anto bo tin mag di atendé ku bo ideanan si bo ta di un di un bario espesífiko. Den e kaso aki mi tin un laso spesial ku San Nicolas, mi a biba mas ku diesun aña na San Nicolas, nos tin frekuentemente Nos tin e reunionnan na kas di Val Peterson, na unda ku un grupo, i e ta varia di grandura, un grupo di entre kuatro pa dies hende ta bin kasi tur siman hunto pa nos simplemente interkambiá di idea i pa ta hunto. Pues, m'a eksperensiá San Nicolas hopi den e último temponan, pero manera ku m'a bisa bos anteriormente, mi tata defunto Entre otro, dus e ta tin un carera politico, pero prome ke esey el a funciona tambe como polis y especialmente un parti grandi di su trayectoria na San Nicolas, na unda cu el a encontra ke San Nicolas den su temponan di gloria, na unda cu en berdad no ta no tin e trankilidad cu nos ta ripara awor aki, pero cu e tabata ta mucho mas acogedor, un un insistencia grandi, un desaroyo tremendo riba tur tereno. Mi tata ta di Tankilander, e no ta tin e oportunidad pa sigui mucho scol, pero kico a pasa? Na final, mi ta corda nos chikito, el a sigui con cursonan na San Nicolas. I loke nos ta ripará tambe ta e desaroyo riba tereno di deporte ku tabata ta tremendo. Dus ta tin un un interkambio di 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 posibilidadesnan ku ultimamente nos no ta wak. San Nicolas ta en bèrdat manera ta wòrdu bisá un ghost city. Val pa bo optica. Danki Rafael pa invita mi den programa aki. E ta ta hopi contento di por ta den programa aki. So San Nicolas mi tine den mi curason, mi ta cargu'e unda cu ta. Pero manera Jaime a bisa ora prome cu e programa tambe, Hopi bia nos ta pensa ku e otro barionan ta miho ku nos ku nos di San Nicolas. Esei absolutamente no ta bèrdat. Nos tin hopi bon storianan ku a sali di San Nicolas, nos tin hopi bon ehèmpelnan históriko di San Nicolas, kon hende tabata biba ku otro. I lokual si tin un grupo te ainda ta kere ku. E ta manera un kultura di pobresa. Bo sa, ora ku sierto hende ta purba hasi nan esfuerso pa resaltá bai den otro ramo, hopi bia nan no ta haña e sosten ei. Nan ta bisa bo, no, en bes di duna bo palabranan di di pa enkurashá bo, nan ta bisa bo, ey, bo ta pèrdiendo bo tempu. I hopi kos tambe ku a pasa den San Nicolas, foral den komersio. Tur hende ta wak komersio, awe mes nos ta sinti kinan Casi no tin nada di comercio den San Nicolas pa trece e foot traffic den San Nicolas. Y esey tambe ta un, un, e tin su motibonan. Tin manera San Nicolas Business Association a haci un estudio profundo riba esey, dicon no tin e comercio den San Nicolas, e foot traffic, cu eigenlijk tabata e social media. Nos tras mes, antes, nos ta papia di village. E grandinan ta konta nos, foral señor Ashby, Stanky Ashby, ku konosé Village i San Nicolas dor en dor. Nan a hasi un estudio òf un konteo ta tin den añanan sesenta ta tin den Sint Maartenstraat ku Village ta tin 37 diferente negoshi ta tumando lugá. Entre otro nan ta bende mòbi, nan ta traha pan, nan ta bende berdura, nan ta bende diferente produktonan i tur ta ta operando Riba kredit. Tur hende ta tin nan palabrashon. Fin di luna mi ta bin paga bo i bo por a konta ku nan ta bin paga bo. Nan tabata asina kreativo. Aki nan mes nos ta wak Lolita, Loli Cremoni, Fuson. E tata bai tur kaminda ku tin evento, anto e tata trèk tòg hende. Pasobra nan ta bai hopi biaha bo ta bai un wega deportivo, pasobra tata masha deporte tata un kos Hopi importante pa San Nicolas. I bo ta haña loli einan, hopi biaha bo no ta djis no bai pa solamente wega, pero pa e e chèns di topa ku loli pa kumpra algo i esei pa nos tabata hopi hopi great. I haña zundra tambe. I haña zundra riba dje ora bo no kumpra. Esei tabata pret. Bo ta wak e gen di buchinan, ban pasa ban di loli. I lokual mester awor ki mester algo pa trèk trabou na San Nicolas. Tin hopi aspekto nos tin ku traha riba dje pa San Nicolas bin kuminsá progresá. Seguridat ta masha masha haltu tambe. Nos tin ku traha riba seguridat pasobra tin masha hopi atrako a tuma lugá asta den dia kla. Anto riba hendenan di edat, riba pensionadonan. Bon amigo di nos tambe tabata víktima di dje. Nos tin ku drecha tur eseinan pa hende por haña konfiansa bèk den San Nicolas. Pasobra por ehèmpel, A papia ku komersiantenan bisa nan wak, durante dia tur hende manera nos ta bisa semper, San Nicolas ta lanta ku solo, ta bai playa ku solo, bai traha mester kohe dos bus pa bai playa yega nan trabou na hotel, kosta nan dies pa dia diesocho florin pa djis bai trabou, nan ta perde kasi tres ora di kaminda. Entonces ora ku bo yega bek kiko bo tin es E muchanan na na kas ta drumi niun hende pa guia nan ku nan huiswerk. Antes e tabata asina ki bo mes ta rafa pa lanta, bo no ta tei, bisiña ta take care di bo, e mag di pasa bo dos fa tambe si bo hasi malo. Bo konta bo mayornan, ainda bo ta bo ta haña e reso, no. Dus tur eseinan nos mester wak kon nos por desaroyó San Nicolas pa hende kere den San Nicolas, hende traha den San Nicolas pa tin moveshon di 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 negoshi. Pasobra ora ku bo papia ku e komersiantenan, i sta en bes di habri ocho or, pasobra tòg wanneer nos ta wak no tin muchu kos ta pasando awor aki, pasa den kaya ta bashí, habri mas oro. E promé kos nan ta bisa bo, hey, pero mi seguridat awor aki, nan ta atraká mi anochi, si mi keda mas lat habrí, habri mas lat, sera mas lat, e ta bira un peligro. Dus, esei ta kos, e ta mustra chikito, pero ta kosnan importante. Tambe mester mas actividad. Por ehempel, nos tin un Carnaval Village nan, awor ki anochi bo ta wak toch e kiosknan. E ta tumando, e ta creando actividad. E ta creando actividad. Pero keba un mercado un diasabra mainta. Of nos por pone un stage nan, laga e hobennan train baile, train musica, whatever. Esey tabata, ami ta haña, loke bo ta expone, precisamente p'e tema ku nos ta trata awe, esey, esey ami tabata, mi ta haña ku tabata un idea asertá. Bo ta mira ku e kiosknan ta krea tráfiko, bo ta krea foot traffic. Hende ta kome i unda tin kuminda i tin kosnan dushi hende ta bai bin. Bo ta eksponé vários kos hopi interesante. Bo ta eksponé un pasado riku. Un temporada unda cu un refineria tabata e fuente di trabou y tabata duna E tabata tin cuponan di trabou masivamente. Hendenan tabata respeta otro, credit tabata funciona a base di respet. Pero temponan ta cambia y e nos tin di bisa e unico cos cu bo por conta riba dje semper ta cambio. Nada ta bay keda mescos. Realmente, segun mi ta scucha bo, nos nos por pensa pues cu San Nicolas su temponan di gloria tabata su pasado. Nos no a nos no tabata tin e capacidad di por a pasa riba e obstaculonan y por a crea un biaha mas e actividad o por lo menos yega cerca di di cu e actividad economico tabata trece. Eynan ta unda nos a faya. Y nos ta corda hasta iniciativa politiconan den cu ta bay mas di por ta 30 aña, ainda nos ta corda Holland Town. Nos ta corda esey? Ainda nos ta corda, ainda mi por corda e potret pinta kico Holland Town por a bay riba. Tambe San Nicolas Civic Spine. Exacto. Tur eseynan tabata. Pero bo sa, bo sa Rafael, ami ta kere bo ta bo ta trece hopi bon padilanti, pero nos tin e tendencia pa tin un tunnel vision i pa tuma desaroyonan for granted pasobra manera Val a bisa gran parti di desaroyo di Aruba a sosode ora ku refineria bin. Claro. Respet, respet tin un limite tambe pasobra si bo no tin e plaka pa paga e kredit tambe el a kaba. Kiko a sosode den e temponan den añanan sinkuenta, Aruba i despues sigur sesenta, Aruba konosé kon un desaroyo tremendo riba e tereno turístiko. Anto tur e desaroyo a bai pabou. Dus tur invershon ku lo por a tuma na San Nicolas no a sosodé pasobra el a bai pabou. Mester a bin ku un kaminda nobo, mester a desaroyá hotelnan. Tur esei ta bon, tremendo. Pero nos a tuma e desaroyo na San Nicolas for granted. I San Nicolas, anto esei ta loke mi ta bisa mi amigonan den San Nicolas tur biaha i mi ta bisa Val, San Nicolas no tawata ta presenta tampoco su mes no cu e poder pa exigi inversion na San Nicolas. E ultimo cu ami a conoce pasobra mi tata tabata ta forma parti di PPA, tabata Leo Chance. Anto, despues ku el a bai, ami no konosé un polítiko ku despues a buta pia abou bisa tende papa, San Nicolas tambe ta eksistí. Bo sa? Dus, e parti ei, e tunnel vision mi ke men, Ey, San Nicolas ta for granted, ban tira tur placa, tur inversion cu tin e ora, logico, pa desaroya e e parti pabou di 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 brug, pasobra cu turismo, ya, e nos a conoce awor aki ta e unico pilar economico, pero si bo no para, Bo no exigí, y esey ta loke a sosode den ultimo eleccion, cu ora cu Val por ehemplo ta bisa tende nos ke un desaroyo pa San Nicolas, hopi hende su reaccion tabata ta, pero San Nicolas ta forma parti di Aruba toch? Dus pakico bo ta papia di San Nicolas so? Pero en cambio Rafael, si e persona ta papia di un desaroyo di Santa Cruz, Paradera of Noord, niun hende no ta bisele, no pero Noord tambe ta parti di Aruba toch? Dus semper San Nicolas a wordo perhudica den su desaroyo. Anto pa mi esey ta e pregunta mas importante, ta loke nos discuti tambe prome cu e programa. Kico ta e motibo cu no a desaroya of no a haya necesario, ban bisa asina, pa desaroya San Nicolas debidamente? E ta falta di gobernacion, e ta falta di politica, e ta falta di e mes un E habitantenan di pariba di brug, ken ta esun ku nos por mustra dede bisa, ey, esei lo por ta un motibu? Anto kon nos por bai desaroyá e parti pariba di brug di un mihó manera? Pasobra nos ta lubidá, Fala trese padilanti e problema di seguridat. Si bo no tin seguridat, bo no tin invershon. Rafael, abo no ta bai abri negoshi unda ku bo sa ku tin yei problema. E ta interesante, por sierto, awor aki papiando di negoshi nos ta wak un inisiativa di Pizza Hut. Pizza Hut a disidí di stablesé su mes na sentro komersial di Wema. E ta e ta e ta un invershon riesgoso. Paso práktikamente nos tin di bisa ku pizza no ta no ta den e plato favoritonan den área San Nicolas. Ma sinembargo tin e deseo pa krea un kustumber. Mi ta bai ta realmente observador di e. forma kon Pizza Hut ta bai bende su mes den e área di San Nicolas ki pa bai kapturá den e kaso aki e parti di negoshi ei. Pero kiko mas abo por trese rònt di e opinion ku e dòk a trese? No, e ta bèrdat loke el a trese dilanti, pero nos no a nos no ta tin lidernan ku haña chèns pa traha pa San Nicolas i realmente a traha pa San Nicolas. Bo tin ku duna krediko kredito na sierto partido ku a drecha un par di kos, pero lokual nan a hasi gewoon tabata manera nan ta bisa na hulandes, nan no a kaba nada. Des tabata gewoon pa otro partido un voortzet voor open doel. Dus un Carnaval Village ku te ainda despues mi ta kere 12 aña ainda no tin un un stage mes. Bo ta kosnan chikito. Nos ta para akinan un tin un MFA. na San Nicolas. Bo sa, anto pa nos, nos no ta keha. Esei ta bo institucionnan eigenlijk. Nos no tin. San Nicolas falta di institucion. Ta tin un tremendo calypso. We bleeding inside, but we don't cry. Pasobra semper San Nicolas a a custuma cu nos no ta haña nada. Nos no ta haña nada. Dus si e bin ta bon, si e bin tòg nos por nos por survive kuné, pasobra nos a kustumbrá asina e kaba. Dus eigentlik e polítikonan ku nos ta vota p'e, si bo wak e último elekshon awor aki, San Nicolas no a vota pa su hendenan. Si bo wak e bon, mi no ke bai den polítika, pero nan no a vota pa nan. E nan tin un parlamentario awor aki aktualmente di San Nicolas. Sí. Mi ta interrumpí bo, Val, nos ta bai na nos promé break. Televidente, bo ta mirando bo programa Al Caso, tratando, pasando riba un tiki riba e historia, i for di e historia nos kier bin na e presente. Ya Val a kuminsá trese puntonan hopi importante ariba loke ta e interes ku gobièrnu mester focus riba dje finalmente ora ku ta sintá den gobièrnu. Tratando esei mas ora nos ta bèk no bai leu. JR Auto Center tin mas cu 30 aña sirbiendo pueblo di Aruba cu tiresnan di calidad. Nos ta strategicamente situa na tres localidad riba e isla, na Curacabay, na Macuarima, tambe na Turibana. Cumpra un tire no ta mane cumpra cualkier producto. For di momento cu nos instala bo tire pa bo, nos ta respalda cada kilometer cu bo core pa un aña largo. Paso na JR Auto Center nos ta tuma nos garantia Na serio. Kada bes bo kumpra un bateria serka nos, nos ta hasi un kontrol gratis di bo alternator i sistema eléktriko pa asina sigurá bo ku e bateria no lo fayá bo promé ku tempu. Mi nòmber ta Franklin Romero i mi ta orguyoso di ofresé bo un bateria probá i komprobá pa mas ku dies aña aki na Aruba. Esaki ta un water pump. Esaki ta un piesa vital pa funcionamento di bo motor. Encarga pa baha e temperaturanan halto cu bo motor ta produci a traves di awa. Water pump sinembargo por faya. Por faya na diferente area. E por haña corrosion dor di frustia. E tambe por haña leaknan den diferente sealnan ku e tin, shaftnan ku por kibra òf scheurnan den e body, tresiendo asina bo motor den peliger. GMB Water Pump a superá kada un di e aspektonan aki trahando un pòmp di mayor kalidat usando mihó metalnan, garantisando bo un pòmp ku lo duna bo mas bida pa e bon funshonamentu di bo outo. Na ora di kumpra un water pòmp, wak pa e ta GMB, e mihó na mundu. JR Auto Parts, situá na JR Auto Center na Santa Cruz ku un surtido grandi di shock absorbers KYB pa tur modelo di auto, piesanan mundial manera Namco, NP, W, G, M, B i asina un kantidat di nòmbernan prestigioso mundialmente. Kumpra ku konfiansa tur bo piesanan na JR Auto Center, tur ta ku garantia i ademas JR Auto Center tambe ta duna bo garantia Riba bo piesanan eléktriko, alternators ku garantia. Kumpra! Kumpra ku konfiansa pasobra JR Auto Center ta respaldá kada piesa ku bo kumpra. Papa. Mami. Papa! Mami! Tire, tire, tire na JR Auto Center cu e miho prijsnan na Aruba. Passenger tires, low profile tires, truck tires y mas. Na JR Auto Center. Siguiendo pues cu e tema interesante cu nos ta tratando pa loke ta desaroyo di San Nicolas. Ta bini afó si un aspecto hopi importante manera Doc a trece awor padilanti ta e aspecto di identidad. Y pa nos por splica un tiki pa loke ta identidad y kico ta representa, ta bon pa nos tuma prueba di nos pueblo mes aki na Aruba. Por ehempel, ora nos papia di Nort, tin asta chasconan cu ta bisa, no, nos ta bay pone un waya full rond di Nort pa tene nan, e norteronan den nan lugar. Como chiste, pero ta mustra si un area di Aruba, un parti di Aruba cu tin un identidad defini. Ora nos bay na Santa Cruz, por ehempel, mescos. Bo ta haña ku e pueblo di Santa Cruz ta duna un gran apoyo na su komersio, pasobra Santa Cruz kier mira sentro di Santa Cruz desaroyá tambe manera otro áreanan importante di Aruba. Pa nos por tin un idea kiko ta pasando i kiko ta e nesesidat di un identidat definí pa San Nicolas. Pa duna ehèmpel i ku nos por duna e kurpa na e pensamentu aki, nos kier tambe pasa riba un desaroyo ku tuma lugá na Kòrsou. Nos tin di bisa ku Otrabanda tabata un área kolonial masha bunita mes, pero ku tabata na ruinas. A bin un invershonista hulandes a tuma un parti di Otrabanda i a trese bek e lugar den su arkitektura, a trese bek na su tempunan di gloria. Asta a traha un hotel hopi interesante na unda e museo di sklabitut ta situá, ku ta e Hotel Cura Hulanda. E invershonista aki tabata kier haña mas tereno di Otrabanda. Pa por a sigui ku e proyekto i einanan nos ta komprondé ku korupshon a drenta i a kuminsá eksigí kani mi pa mi kani bo. Finalmente e vershonista disidí di bandoná e proyekto i nos ta mirando un deterioro grandi un biaha mas den un área asina bunita ku a wòrdu reskatá. Ki ta pasa ku San Nicolas? For di Holland, for di Holland Town bayendo na dékadasnan atras, nos por a invenshoná un kaya grandi desaroyá pasobra finalmente pa bo por krea un identidat mester tin lugarnan, institucionnan, areanan comun cu e pueblonan un sin importa e diferente composicionnan etnico por bini hunto pa asina ki e desaroyo di identidad por cuminsa. Pero como ta wak Doc? Osea, Rafael, nos ta papia di, en berdad, bo tin tur razon, nos ta papia di identidad, pero Esei ta e pasado, pasobra kiko presente tin di haber ku identidat. Val a trese padilanti awor i kaba e diferente kulturanan ku en bèrdat a bin establesé na na San Nicolas i ku a forma parti di loke tabata ta e desaroyo na San Nicolas. Si nos ta papia ariba kiko por spera, kiko mester sosodé pa trese un kambio real i konkreto pa San Nicolas, anto mi ta kere kon ku e aspekto sosial i aspekto ekonómiko lo bai hunga un ròl mas importante. Pasobra manera ku mi a bisa bo den kuminsamentu, si bo no tin pan riba mesa, anto di unda rèspèt ta bai bin? Nos ta wak awor aki un oumento, no na Aruba so, pero ban ta ban ta honesto si, henter mundo, Bo ta wak un aumento di kriminalidat. Bon, bo ta wak un aumento di hóbennan ku probablemente ta sinti ku nan desaroyo ta limitá, anto ku nan mester bai buska un otro sistema, un otro opshon alternativa pa por yega na nan entrada. Pues, si nos awor aki bai. enfoká muchu hopi riba entidat, anto e ora kiko ta pasa ku e aspekto sosioekonómiko? Manera ku Val a bisa, mayoria di kas di pueblo ta na San Nicolas. Malesa e moratorium, Rafael, di gobierno pa supermercado. Parce cu tin 187 supermercado na Aruba. Di e 187 ey, 18 ta estableci na San Nicolas. 69 na Playa, 30 na Noord. Dus, kico ta pasando? E comercio pariba ta desangrando. Nos a trece padilanti Pizza Hut. E ta un inversion cu a tuma lugar y mi ta spera cu esey lo por tin un efecto di p'e otro comerciantenan bisa hey, ban purba di haciele. Pero e pregunta clave ta con bo por trece inversion na San Nicolas, anto pa mi esun mas importante ta purba di kibra un circulo vicioso negativo, pasobra si no tin inversion No tin comercio, no tin entrada, anto na final di cuenta loke bo ta bay haya ta mas disgusto, mas polarisacion, mas division y lamentablemente mas pobresa y e pobresa aki ta bay trece cune problemanan social. Si nos wak e señora Hernandez di Departamento di di Sociale Zaken ya caba pa e prome mitad aña di 2021 un aumento dramatico di abuso cu ta tuma lugar den cas of na otro caminda. Anto y ora nos tin di puntra nos mes kico, den kico nos mester bay enfoca nos mes. San Nicolas awor aki ta necesita un cambio dramatico y drastico. Bo sa Doc, pa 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 trece acerca na loke bo ta presenta, bo ta duna un ehempel tremendo di supermercado. Ora nos puntra ki ki cantidad di e poblacion ta biba pariba, nos ta mirando practicamente un tercera parti ta bibando pariba di brug, San Nicolas, netamente San Nicolas. I ora nos wak e number di supermerkadonan kompará ku playa, e no ta representativo, e no ta representativo pa e kantidat di habitante ku ta biba den e region. Esei ta bisa bo pues ku en bes ku San Nicolas ta shop i ta i ta apoyá e komersio den San Nicolas, e preferensia ta pa bai otro kaminda. Anto einan ta e parti di identidat ku nos no tine kla. Ora ku nos ta mira ku tin ta mihó pa bou ku pa riba. Nos a duna ehèmpel di Pizza Hut i nos ta aplaudí e inisiativa. I ohalá bèrdat e trese un multiplying effect. Pero e loke mester bai wòrdu adresá akinan ta juist e identidat. Kiko ta bai hasi ku nos por krese? Komo ta wak? E komersio, bèrdat Rafael, bo tin ku wak di otro manera tambe. Si bo tin ful bo mayoria di hende ta trahando na playa pasobra ei tin trabou pa bou di brug eigenlijk. Diferente area na nort tur kaminda den e hotelnan pa ora ku nan bin ariba tur e lugarnan ta sera praktikamente. Pues kiko nan ta hasi? Nan no ta bai gamble si mi yega mi ta haña un shop habri mi ta haña un pakus habri nan ta prefera di kumpra pa bou. Esei nos tin ku traha riba dje. Dus lokual nos mester kinan e prome kos ku tin ku traha un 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 generador di trabou, un catalisador pa trece trabou, sea ta refineria, sea ta otro industria, whatever, pero si no tin e trabou einan, e hendenan ta keda bai pabou, bai shop pabou. Pero nos por cuminsa cu un tercera parti di e poblacion cu ta generador di economia. Corecto. Si esey bo tin caba, cu bo no, cu bo no ta captando. Anto kiko mas ta bin aserka bo ta wak un inversionista nos a touch ey aplaudi Pizza Hut welcome na San Nicolas pero ora un inversionista bira wak rond San Nicolas tin tanto kasnan bashí segun mi ta 12 area di kas di pueblo tin den San Nicolas dus bo no no pa discrimina of critica nan pero bo buying power ta menos un inversionista ta tene kuenta ku tur esei si no tin plaka pa drecha nan kas. Si tur ta biba den kas di pueblo ku eigentlik no tin muchu entrada kompará ku e otro áreanan, e ta bira un tiki difísil, e ta pensa dos tres bia. Riba esei tambe mi tin un amigo ku mi mag di bis'é tambe ku a kana kasi dos aña promé ku e haña un tiki plaka fia pa invertí den un emisora di radio na San Nicolas. E kaminda di krus tantu feasibility study mester a entrega, e no ta fásil pa fia plaka pasobra e otronan ta wak, e bankonan, banko di invershonnan foral ta wak, ey, kiko ta, kiko por pasobra nan mes no tin e konfiansa einan. Pero San Nicolas mester desaroyá nos mes, wak, nos por kuminsá na hasi hopi mas aktividatnan deportivo. Trese nan San Nicolas. Pasobra rond di kada aktividat, por ehèmpel, mi ta tuma un Jola Veis. Jola Veis e wikènt di di un di ougùstus ta bai tin weganan di di selekshon pariba kontra pabou. E tráfiko ku nos ta tresiendo kinan no ta bai Jola Veis so, nan ta bai un e mesun Pizza Hut, nan ta bai un Burger King, nan ta shòp kinan, kumpra kipashi, nan ta esei mester. Esei ta e konan chikitu Tin mester. Nos por pone un merkado di fruta, merkado di berdura riba un djasabra na Carnaval Village. Tur e konan ta yuda. Mester tin plaka den sirkulashon. Pero un aspekto, un aspekto ku semper a tabata un promesa, semper tabata un promesa polítiko i ku nunka a realisá ta desaroyo di kaya prinsipal di San Nicolas. Semper tabata tin un dilema. Bo ta bo ta desaroy'é ku e prostitushon andando òf bo ta relocate? Anto bo mester krea un lugar unda ku bo por atraé tur e diversidat étniko ku tin pariba aki, unda ku nan por tin e komodidat di bin i shòp. Si bo ta traha na playa, esei ke men ku e orarionan Aruba mester ta, e orario na San Nicolas mester ta mas adaptabel na e realidat ku ta biba akinan. Wak, ami ta kere ku konstrukshon di un downtown na San Nicolas kompletamente nobo, esei ta un invershon ku gobièrnu mester bai mira ku ta bai tin un efekto a largo plaso. Mi ta lamentá, por ehèmpel, un entrepreneur manera Eduardo de Veer. Mi sa cu e no ta santo di devocion di hopi hende, pero Eduardo de Veer kier a haña un tereno na San Nicolas pa por a traha un mall. El a wordo nenga rotundamente precisamente pa e santeria ey cu nos conoce. Y a perde oportunidad pa crea espacio unda e pueblo por bin y topa. Mi no sa Doc, bo ta kere ku si esei ta un salida òf bo ke agregá na dje? Bo sa, bo tin rason, pero mi ta pensa si bo papia di turismo na Aruba, anto un área ku ta akapará kasi tur atenshon ta Baby Beach. Entonces e turista ta bin pariba, pero e ta pasa Kaya Grandi stret Anto bai Baby Beach. Bo sa e motibo di esei? Mi ta interumpi bo un rato. No. Nan ta koriendo riba Google Map, anto Google Map ora bo yega rotonde di FTA ta bisa bo bai Baby Beach bo tin ku pasa Pastor Hendrikstraat en bes di laga nan pasa dor di e kaya. Pero dal bai. No, no, wak, wak, p'esei mes, pero wak, bo tin Bo dus a desaroyá e área turístiko pabou tremendamente. Nos tin ku pone kaya verboden e ora. Verboden, si. No, no, no Nos tin ku solamente. pone verboden. E ta bai abou so, anto bai ariba so. Òf bo tin ku paga pa kambia koi. Bo sa, No, laga e pero, pasa pero, dor di pero, kaya, pero pusha Val, dor di pero, kaya. eksakto, wak, bo por hasi e koi, bo por hasi e tipo di pensamentu tin biaha e ta, e ta, e ta mustra chistoso, pero e ta un sistema ku bo ta bisa, pero e turista Mi tin miedo ku si e pasa den kaya grandi anto e ta wak kon desolá e ta, e ta bai sintiele un tiki insigur, no? Dus e ta bai bisa bo, no, mi ta bai hasiele. Pero, pero Val, mi problema ta atrobe, bo tin asina hopi posibilidat. Mi ta wak Leon Berenos ta kana rònt ta duna kon su su tour na San Nicolas. Huntu ku Tito Bolivar. Huntu ku Tito, nan ta duna un tremendo splikashon di kon San Nicolas tabata ta, kiko lo por sosodé. Anto mi ta kere gewoon ku mi ta yega na e punto ku Rafael ta bisa, mi ta kere ku e ta kasi imposibel, pasobra den kampaña e partido politikonan a ekspresá pa desaroyá kaya grandi na na playa, pero ku en bèrdat bo tin di hasi un kambio total. Anto pa inversionistanan por bisa, bo sa kiko, mi ta sinti mi sigur pa bin aki nana, pero foral abo komo komersiante, mi ta kòrda un amigo di mi, komersiante, a bisa mi hopi aña pasá, si bo buta un negoshi, wak pa e lokalnan bin, pasobra si e lokalnan bin, e turista tambe ta bin. Dus, si bo buta un Sunny Fest of un Carubbian, bo ta ripará ku en bèrdat e ta wòrdu hasi pa e turista bin. Pero si e lokal no ta ei, e turista no ta bai bin. Dus, loke bo tin di hasi ta, manera nos ta papia henter ora, si bo no tin e kooperashon, no, i e e lealtat di bo mes un bario, anto bisa oke bon, we go for it, anto e ora lamentablemente Rafael, mi tin miedu ku poko ta bai sosodé pasobra ku e kambio mester bin di paden. Anto nos por spera hopi di gobièrnu, pero si e kambio no bin di paden, San San Nicolas Business Association a papia ku informador, anto nan a bisa Cuatro aña pasá nan a papia ku e mesun informador, anto nada no a pasa. Dus kiko bo por spera awor? Claro. Televidentes, bo ta mirando bo programa Al Caso, tratando un tema di loke ta e desaroyo cu mester bin na San Nicolas. Aruba, n'e momentonan aki, nos tin un crisis di finanzas publico, nos tin cu yam'ele, pasobra nos ta mirando e turismo, e industria principal, Ta ta biniendo bek manera mester ta, pero sin embargo gobierno di Aruba tin un crisis financiero, gobierno mes. Y y realmente e iniciativa mester bay sali for di nan. Con gobierno por crea e e e instrumentonan of e hermentnan necesario cu lo haci unda tin inversion bini akinan i tuma e riesgo pa wak kon ku nos por desaroyá San Nicolas. Nos ta bai trata mas ariba e tópiko aki den nos último parti di programa Oros Bèk. No bai leu. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena kumpra un Tayran nobo o un taira second hand. Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo, koriendo ku un velosidat di ochenta kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un opstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba ku un taira second hand. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. Bo auto ta mas ku un simpel transporte. E ta bo taxi, e ta bo truck pa hasi mudansa, e ta bo baby stimá. JR Auto Center Parts na Santa Cruz ta bo supplier pa tene bo auto den bon kondishon. Auto Parts ta un parti di nos servisio total. Nos ta bo konsehero, nos ta resolvé bo problema i si mester buska den purá, nos ta express mail for di kualkier destino. E calidad di un tire ta depende hopi na con e stock ta wordo warda. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un deposito oscur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afecta e composicion di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segura cliente cu ora e cumpra su tire cerca nos, E tayer lo dur'é hopi mas largo. Siguiendo pues cu ultimo parti di e programa, nos ta trata e tema di San Nicolas. Mi no ke sigui ku e programa sin keda di menshoná e aspekto importante aki. Nos a skohe E lugar bunita aki, bo por wak y tin un impresion bunita di loke San Nicolas ta. Y aki den e area aki ta unda a scoge di pone e statua di Lolita. Interesante, nos no por mira nada di e historia di Lolita mes, pa loke ta e diferente plakatnan ku tin eibou ku ku ta duna un rekuento di di ken Lolita tabata representá, pero no a papia di Lolita mes. Mi ta kere ku mester tuma na kuenta e importansia pa duna e estatua su balor final i duna un rekonosementu kompleto. E ta parsial, pero terminá di duna e rekonosementu kompleto ku tabata un personahe aki na San Nicolas. Ami personalmente haña hopi sundraf e dje. Manera manera Val por a bisa. Val, ki mas bo ke agrega tòg den e parti di Loli? Loli, Loli pa nos, nos ta yama e Loli, despues nan ta yama e Lolita tambe, pero pa nos tabata, bo sa, e ehèmpel di perseveransia unda ku di nada e por kria su famia tòg. Kalke evento ku ta tin, Loli ta sa, Lolita ta sa promé ku tur hende, pasobra e ten nan trempan kaba, el a prepará su kosnan i e no ta give up. Ora ku e ofresé bo algu, anto bo no kumpra, e ta keda insistí, Buy, at least buy something from me, no? Anto finalmente bo ta haña resto si bo no kumpra. Pero nos ta rekord'é komo un persona di, eigenlijk pa nos ta un ehèmpel di hende ku a kere den San Nicolas. Anto asina mester tin mas hende, mas inversionista ku ta kere den San Nicolas, kere ku un dia San Nicolas lo apoya nan. Pero e ta bin di nos mes. Nos tin ku kere den nos mesun hendenan. Pero bo tin rason, e mester tin un plakat of whatever ku su nomber riba dje pasobra hopi hende ta pasa anto nan no sa ni ken ta Loli. Correcto. Ami ta kere Rafael ba trese un punto ku ba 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 saka mi fesla un tiki pero bo ta tin completamente rason pasobra pero mi ta pensa otro mi ta pensa ban homenagea Lolita anto ban wak esei komo e final di un periodo ku no lo bin bek dus ban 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 kai den luto mes si bo kier pero ta yega momento awor aki ku mester bin inisiativanan nobo, diferente, ku ta bisa tende Lolita, manera Val a bisa, a duna un aporte, el a duna un ehèmpel kiko perseveransia ta nifiká, kon den problemanan finansiero semper bo tin e oportunidat pa bai dilanti, pero awor e pregunta ta, kiko mester sosodé? Kon nos mester por bai krea un otro Lolita ku lo bai ta e boegbeeld, e ehèmpel di en bèrdat un desaroyo ku mester tuma lugá pariba di brùg? Anto esei tin hopi promesa ta wòrdu hasi, lo a keda di buta, manera San Nicolas Business Association bisa, a keda di buta un un waf spesial akinanan pa pa tin interkambio ku ku Kòrsou, no nada no a sosodé. Pues e momento ta oportuno pa nos atrobe elogiá, anto hasiele un tiki mas bisto di loke ta, pero komo komo ehèmpel di un époka sumamente glorioso pa Aruba i sigur pa San Nicolas, pero e next step, kiko mester bay sosode awor? Ami ta kere ku e parti di identidat, Doc i Val, ta hopi importante akinan, spesialmente den un pueblo ku un diversidat di rasa asina grandi. Ora ku nos wak nos historia, ora bo ta mira e storia di pueblo di San Nicolas, ta un storia ku unda rasanan a oponé otro pa por a keda ku e posishonnan di trabou ku Lago tabata duna. E arubianonan na último lugar, promé ku nan e surinameñonan, e e hendenan di Isla Riba ku tabata papia ingles, e merikanonan ku tabata tei. Esei tabata realmente E área unda hopi disputa i hopi energianan negativo a bai i bin. I a pone un fundeshi. A pone un fundeshi ku San Nicolas awe kisas no tin un identidat homogeneo manera Santa Cruz. Ku ki negoshi ku bo pone na Santa Cruz nan ta apoy'é. Pasobra nan kier mira e lugá bai padilanti. Bo a pone un parti hopi bon. Hende ta traha pabou, nan no nan no ke pèrdè chèns di bin ariba. Pero por saka tempu si, si bo ta parti di San Nicolas, por saka tempu si i bo ta duna apoyo na bo komersio pariba di brug. Mi ta kere un merkadeo den e área ei pa kambia e forma kon hende ta pensa. Rafa, nos por buska esei aki tambe pasobra bo tin hopi departamentonan di gobièrnu ta trahando pabou i hopi no dje tantu pero tòg tin hopi hende di San Nicolas ta trahando pabou. Kuminsá aserká eseinan pa nan bin San Nicolas. Pasobra e ora ei nan ta den San Nicolas kaba nan por shop, nan famia por shop na San Nicolas. Nan ta laga plaka, nan ta shop na San Nicolas. Pasobra hopi bia bo ta bai te playanan, anto bo no sa si bo bin bek, si bèrdat lokual bo ta buskando, bo ta hañando kinan. Ma preisnan mundialmente ta subiendo. Bo mes ta testigo di dje awor ei ku preisnan ta bai subi, e ta bai subi pa San Nicolas, e ta bai subi pa playa. Pero remarkabel tòg ta na San Nicolasnan tòg preisnan ta tòg un tiki mas barata. Tin sin hasi propaganda pa sierto supermerkadonan, lokual bo ta haña pa bo, bo tambe ta haña pa riba kinan tambe. Pero tòg e kultura di San Nicolas bai playa ta manera un uitje. E ta manera un uitstapje pa nan tambe pasobra nan ke wak un otro desaroyo ku nan no ta wak kinan. Por ehèmpel, nos ta sinta kinan, no tin masha hopi outo ta pasando. Tin un par di outo ta pasando si, pero mi ta djis na bo ehèmpel. Bo ta bayendo playa, no ku mi ta gabe e asuntu aki, bo ta wak tres kuater aksidente ta pasando i na San Nicolas bo tin den un luna bo no tin ni un ni un pa dos aksidente. Ke men e trafiko esei ta un nifikashon no tei. E trafiko no tei. Kiko nos por hasi pasobra wak? Nos tin ku kapitalisá riba e turismo. Leon Berenos ku nos a menshoná awor ei a para un meinta na pariba aki na Curacabay na Wendy's. El a konta di nuebe ora i meinta pa tres ora i mei, 883 veewagens ta biniendo San Nicolas. Ta tin mas hende a para den kaya ki nan, ni 20. Lo komente dus, nos tin ku buska un manera pa atraé nan dor di kuminsá drecha nos infrastruktura na San Nicolas, drecha e edifisionan, bin ku kosnan un tiki mas atraktivo, teniendo nos mesun identidat si. Nos ta un siudat karibense. Kontrario na playa, San Nicolas tog ora e scoge colornan, foral edificionan, bo ta wak aki nan tin hopi, ta hopi colorido, caribense. Na playa ta mas e colornan pastel. Ora cu bo nan bin fe Merca, ta e colornan pastel. Ora cu nan wak colornan vibrante akinan, e por atrae nan y foral e murals. Nos tin cos pa atrae nan. Jammer cu e museonan ta, nan a bin cu hopi museo, pero tur ta cera. Tur ta cera. Segun mi e unico cu ta abri ta e Watertoren. Y mayoria di hende no sa di dje mes. Pasobra e trafico cu nos mester, e foot traffic nos mester den San Nicolas. Anto ora cu hende, e comerciante cuminsa wak cu tin hende ta biniendo, nan ta risca di inverti e tiki cu nan tin. Pero di e otro banda, bo ta wak masha hopi edificio comercial cera. Nan tin aña cera. N'e momento bo pidi nan pa hure, e prijs a bai sky high. Dus eigenlijk, wanneer nan ta bisa bo ta tira bo mes den bo pia tambe. E tur e konan mester wòrdu sinta na mesa, komersio mester bin huntu, mester bin un asosiashon huntu ku San Nicolas Business Association pasobra tuma ehèmpel, kuater aña pasá nan a bin ku steering committee pa yuda San Nicolas Business Association, pero no ta tin ningun hende di San Nicolas den e steering committee. Dus, San Nicolas ta wak warda. Abo tabata directeur di un compania di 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 produccion di awa y coriente, awor abo ta na cabes di e cos, sin menciona nomber. Kico abo sa con nos ta bibando na San Nicolas? Pasobra locual tin den San Nicolas ta hopi dichonan di nos grandinan, Only those in the kitchen feel the heat. Dus abo ta bin, bo ta bisa aki, bo ta bin, bo ta pone area uno, area dos, ki a pasa cu nan? Nada. Nada. A a dura un eternidad pa pone wifi nan funciona na San Nicolas pa purba pa sikiera muchanan hende por bin si nan haci nan les bo tin cu trece hende den San Nicolas comerciante ke wak hende. Pero ki bo ke haci val cu e parti di prostitucion? Wak e tin varios. Pasobra nos ta mira cu e proliferacion ta formal ainda, hasta mas. Mi por bay den detayes. Tin 32 bar ku tin permiso pa kuater animeermeisjes. Segun mi ta nuebe so ta abrí. Unda bo ke pa e hende nei traha, e animeermeisjes traha? Klaro nan ta subi kaya, pero dikon no ta bisa Hendenan lo rabia ku mi pero ta asina e ta. Nos a lanta den e prostitushon, ami sinceramente no ta kere ku nan a stroba desaroyo na San Nicolas. Pero tin hende ta kere si di laga nos respeta esei. Si bo bisa nan, skucha aki. Kal dia bo wak un mama ta keira ku su dos yu chikitonan koriendo ku un wig, bo por bisa ku realmente no ta stroba. I e desaroyo ei bo no ta wak. No, bo no ta wak esei. Pero realmente si bo duna permiso pa nan sigui opera bo ta bisa, bo ta exigi, habri bo bar si. Un bartender ta haña trabou, un hende ku hasi limpi ta haña trabou, por ta bo tin asta un un kushina chikito nan, bo tin por lo menos tres hende pa bar. E ta yuda. E otro aspekto ku tin, San Nicolas Bar Association, Sani Bar, nan ta willing pa move, por ehèmpel bai banda di Palo Marga, bai patras di e muraya banda di Carnaval Village, whatever. E la tambe lo ta ideal. Pero e pregunta ta keda, unda e plaka ta bin pa kumpra nos edifisionan? Nos no por djis laga nan. Des manera ku a pasa na Kòrsou, un inversionista a bin a tuma over a kumpra konan, por ta nos mester algu asina tambe. Pero e ta demostrá si e área unda gobièrnu mester bai stimulá. Bo ta haña sigur e ofertanan fiskal ku ta bai hasi ku un inversionista tin e deseo di bin. E diferente. A mi sa kon bo ke agregá na dje. Bo sa, na Holanda tempu ku mi a studia, mi a kuminsá studia na Nijmegen. ku ta ta basta sentral i despues mi bai Groningen. Anto mi por konta na man, na un man, kuantu biaha mi amigunan ku ta biba den e resto di Holanda a bin bishita mi na Groningen. Siendo ku bo menshoná ku bo ta biba na Groningen, Hesus bo ta leu. Mesun kos ta pasa na San Nicolas. Mi tin amigunan ku tur anochi nan ta dal un keiru. Pero mi ta puntra nan, ey, y boso a bay San Nicolas? Haci kico? Pues, bo tin un, un teatro principal cu a habri, no? Bunita, por cierto. Bunita, e tremendo, pero si mi pasa, mi no ta wak mucho auto. Bo tin akinan cerca O'Neill Kitchen, tremendo lugar. Turistanan, mi no sa con e ta awo, turistanan mi ta bisa nan, bon, e lugar aki ta hopi bon. Si nan mester coge taxi, Bin pariba bai pabou bek e ta kosta nan muchu hopi i los pa e echo ku bo tin e all inclusive. Pues bo sa i bo a trese un punto hopi importante Rafael, nos por papia hopi, un tersera parti di nos pueblo ta biba pariba di brug. Si e un tersera parti ei apoya komersio pariba di brug mi ta kere hopi por sosode. Val tin rason, un grupo grandi por ta ta trahando pabou, anto pa nan e ta bira hopi dificil, berdad. Pero un tercera parti, dies, dies ocho supermercado so? Mi ke men, ta un momento ku bo ta bisa, ok bon, unda e apoyo ta? Nos ta wak por ehemplo den si un negoshi, si un persona ku a bin a emigra di Latinoamerica abri un negoshi na Aruba, Hopi di e komersiante, di e, di e, di e, di e, di e klientenan latino ta apoyá nan. Mesun kos ku e holandesnan. Wak tur e barnan ku ta habri pabou na nort. Ey, si ta holandes ta doño di nan, repleto di holandes. Bon, dus e problema básiko ta val, no? Anto unda e apoyo original di San Nicolas mes ta keda. Nos ta papia hopi, pero di otro banda mi tin di trese punto aki padilanti. Mi a lesa den korant ku ta bai ta bai ta bai inverti un punto sinku miyon pa drecha Guillermo Trinidad pa por tene futbol internashonal. E un sinku no ta mucho hopi plaka, pakiko bo no por traha un stadion pariba? Full equipped, banda di cosa, bo ta buta atletiek, bo ta buta tur cos, full equipped. E ta costa bo hopi cen, pero bo tin un inversion cu en berdad bo por haci pariba di brug na San Nicolas, na unda cu bo por trece mas hende cu lo por bisa, ora mi keiro, mi ta bay keiro pariba di brug tambe, pasobra tin actividadesnan ta tuma lugar. Pero mientras tanto cu bo keda morto, Ya, na Santana so e mortonan ta, anto mi ta wak ku niun a lanta bek. Val, kon kon bo ke terminá e programa Bo den sa, di bo parti? Rafa, mi ta kere ku danki pa eksponé e problemanan di San Nicolas. Mi ta spera ku hendenan di San Nicolas kuminsá catch the message i apoyá nos mesun hendenan. Nos mes por, nos mes por, nos mes por invertí, nos mes tin ku. Kumpra na San Nicolas. Nos tin tur kos na San Nicolas. Everything is in place. Takes a little guts, pero mas yele. Doc, bo siere? Bo sa, mi ta spera pa Val zundra mi, pasobra mi ta, mi ta, mi ta, mi ta calumniando San Nicolas, anto Val ta comprensivo, dus m'a spera cu e ta bay zundra mi. Pero wak, esey ta tipifica Lolita tabata zundra si bo no cumpra. Pero awendia gewoon, bo sa loke mi, loke Val semper a usa como ehempel, e e e e habitantenan di San Nicolas tin set, nan ta hay un boter bashí. Anto nan ta sumamente agradecido pasobra nan tin e idea cu por ta un dia lo bai bin awa den e boter. Bo sa, dus asina humilde ta. Laga mi termina dunando un ehempel di un amigo di mi. Tempo ku mi ta biba na San Nicolas, un un kolega di mi di Holanda, e e ta bin de bes en kuando, anto m'a invit'é pa bin pariba serka nos. M'a splik'é paso e e GPS no ta traha tempo ei, kon pa yega. Un ora pasa e no a yega mi kas. Despues mi ta wak bèl ta bati, ata e hòmber pará gewoon ku un persona ku nan ta yama un chòler, el a parker su outo pariba di nos kas. Amo a bisa Jesus se nos ta bay haya auto destrui, e choler a bisa no I know where the dog lives, el a bin tresele sin ningun problema, ora nos bay busca e auto e ta ta para banda e auto ta cuida e auto, esey tambe ta San Nicolas, osea dus nos por papia gewoon masha cos mes pero e aspecto di San Nicolas ey ta loke amo a siña aprecia y ta loke nos ta ripara tambe djabièrnè ora nos topa Secaval, osea e intercambio amistoso cu tin cu ta sumamente agradabel. Televidentes, di e forma aki pues nos ta conclui e programa. Mi, mi ta bay, nos ta bay tin mas di e programa aki sigur y kisas nos por haya otro invitadonan cu por duna nan dos placa di pensamento tambe riba e tema aki. Mi ke agradeci bo pa tabata cu nos, danki pa mira y danki pa scucha y sigur mi ta invita bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidad, te otro biaha, cu Dios kier.